cáilte gotí Páirc tús an seo ó Luimneach agus an clufa seo clufa Ceannais Peile na hÉireann faoi heach na déag agus Ciarraí an baile tús Dara, well, Ciarraí in the baile did mar gúil siad go gimún sna fátak ben den baile si de gimmert a Luimneach sa gúil obsúd tá Son Sergeant in Salóna se agus a lína lán chúil tá Jan Ober ca dó John Breen an lán chúlaí agus Conor Crifford ca gansaí I bhid cad. Danny Murray captain cúig Keane Stack sé agus Mihal ó Corridon ca gansaí na Mickey ó Mickey Corridon ca gansaí I bhid seach. Lorna Páirc Michael sé agus Jack Collins agus a le Hasalia, Luke McGarrett, Dara Keane, Dahi Lade, agus Denny Lane, Finn O'Dowd, agus Cillian O'Donoghue on Lína lán hosach. Tá tús chuir leis glufigus a Ciarraí ar an siach fan níor cáilte gopas í fáilte leis ag Dara sa gúil obsúd tá Joe Crotty. An lína lán chúil tá ón Marky Cadó, Ryan Crawford an lán chúlaí Dhémas Gile ca gansaí I bhid cad. Finn Lawler has cúg Jack Doran sé agus Luke Shanahan seach. Lorna Páirc tá captain na fórne Charlie Doran agus sé Paddy Ryan a has gansaí I bhid ní. Agus Jamie Flood de Aidan Tobin híine agus Owen Lyons sa dóiag agus a lína lán hosach da Dara Tróna se Jack Riley trídeag Greg Kelly an lán tosach agus Cian Ceol ca gansaí I bhid cúdé. Dara in Nunsi an níorthóid Charlie Doran an fear lá Páirc captain na fórne tí mogan stúa Iatson a gimmert le cóid na gaí an Tróna se an méid gaí atá. Níorthóid builte trasta gotí Jack Riley. Jack Riley a Hibertadún in ish gotí Owen Lyons. Owen Lyons a gimmocht leis ar a bhúrréidir, níorthóid ag go fóil í cáilte Tuí suas mar sin héin ag duine go na tosaí héin sin. Mach gotí Charlie Doran fear lá Páirc agus í builte eisi gotí Jack Riley. Jack Riley a Hibertadún trasna. Beidir gúil seans ag Dara gáil agus chéad scóra áil. Tá siad tuige leháidirb agus feartá díireach tuí lecha cup nach dúrú Harbelin sinna Logan Tinson. Agus go leor cainte faoi siú darnú tamil siar. An níorthóid ag Dara gcónaí, tá sí Charlie Doran an sin. Charlie Doran a Himmert eis an seo bhfuil seansa scór, tá sí gníomh ag Owen Lyons. Owen Lyons sáine chosin go maith ag Ciarraí, seansa seo beidir ag leacholaí láid, builte go háir anna bhlocha le bhad híar an sin ag fear lá Páirc Ciarraí, Mike O'Shea fear na Gaeltachta agus tá siad ag ggéar líorthóid seo a thuairt amach. Ciarraí, ggéar an níorthóid éibriú amach ó gine go duine. Danny Murray thug an passan sin ag an tíomh líine seo thug an ríist Ciarraí tíar amach an níorthóid tuí go dtí Dahi Lade. Mach go Jack Collins. Ciarraí well in an si go chéadúid in seo tá an níorthóid cáilte go basin héin agus seo thug an ríist le Dara agus Luke Shanahan. Siar go dtí Greg Kelly an lán tosach. An amach sa bád. Charlie Doran, Con Moore, Shaq Con Anna, you heard the second bell, hold chance at goal. Goal! Anna Learhold and Fad, Charlie Doran, Agus Cole, he bought it, going on the hungry, and Chin, Agus Jack Riley, Greg Kelly, hug and pass, Agus he bought it, going on the hungry, Agus Cole, Logan Tennis and the Stoilum, of Willie, shape. Siach builte go lá na Páirc, Ciarraí roiile in Nunsi, níorthóid eis an seo Luke McGarrett, fear na Gaeltachta, taistil go fóil, goitistíiste go stúa seansa scóraige, builte ach hí builte go maige, ach bhí fáil díalta so mar sin is cicsíar atá go Ciarraí, díreach tímó gon stúa beag, idir is stúa beag gus is stúa mór, agus gonne go hit gus tá rísin láidir go má. Second rock can team will she shade and I read it. Okay, I'll do it now in a second. She Hona go Dara se gate ja, ga vader stem aan in de maag. Kijk zeer, ik Ciarraí. Dara Kane, Farkil Khamine, hoekjes in Kancha. Wel John Waag Dara. Agus het Raslan. Hier goed in shot, ik Ciarraí. With the Carol Canish. Peile Mionúr na hÉireann an Richard na James Regan as Kirkup agus an cool báile réití lein Concha bhil amach Joe Crotty. Well is teacha le marrá cecha bhfuil a rí a réide séide tá sí gaile choláid sin nach bhfuil se.
Ní hubiste amach, fáte leis an seo ag Ciarraí ach í cáilte go ríist, beidir gúide sé leisí. Seo chugann Cill Dara le Nionsaí. Fátaí Ryan. Macho Fátaí Ryan, traslan seo chun Julian Concha go lár na Páirc. Charlie Doran in east. Passage sa Spás. I fáte din sin ag Jack Riley. Machins Jack Riley inis. Builte traslan go dtí Charlie Doran in east. Tréile se á faointe, builte Doran cecha bhfuil Conchin. Hanna draslan agus cúlí na bháin atá be se tíiste an slúa. Cúlí na bháin. Mar sin cúl agus cúlín ag Cill Dara agus cúlí na bháin ag Ciarraí. Gortú an teagaid. Cín stack gortaí. Be se cecha leor an fearrúa. Bhfuil sé a rímeige. Tá se cecha leor. So, tíce mácha bheits an go chúl bád Ciarraí. Sean Sargent. Mickey Corridon ag na Peile. Trí sé mácha na tíomh líine. I chuníiste agus an Aberdeen ag dáí léad ach tá sí bainte go dáí léad agus fáte leis sé Cill Dara agus Danny Lane. Machcatí Cín Stack. Ní Cín Stack a bhí an nach Jack Doran. Tras na Páirc hain sin leis gán áí sin a ríist, Cill Dara in Nionsaí. Pas traslan sin is go dtí Jack Doran. Tríola Jackie, ní riala. I búilte stechan sin aige go dtí an lántasach sin ag Greg Kelly. Kelly anna bhlocail le Fátharta hÉireann sin ag Ciarraí agus anna bhlocail dínta ach go bin sin atrap agus a stóilm go bé Cilín O'Donoghue ar rinne blocail. An díorthaid i leis le Ciarraí cicsíar go díadach am lár na Páirc agus tuair an iireachtain chun cín. Mar gúil fáil dínta ar Ciarraí agus an díorthaid le tuairtú cín. Seans ar á faointe beidir. Beidir go seans ar á faointe. Well, ní, tá sé tucisteach go dtíon stúa an sin. Agus feice muinis cé dtíon sé leis i gáin seo. An fear céan a thóg Ceannais. Seach go Dara céin. Cé dtíon sé i gáin seo. Ríist builte go hádaige agus go crín agus tá puinte le fáte leis sin. Hín na náide dó tá Ciarraí chun cín. Seach go gníocha ceamach hálar a tíhile an fáircinis. Cill Dara géargail in Nionsaí. Tíocht amach sé belta ón Marquis. Pasta go ag ón. Seo Cill Dara gail in Nionsaí go sé Liam Mesgill. Liam Mesgill sos go dtí lína cearcha cúg méidir bhfuil éananig go léon pas a thuairt. Tugann sé an pas chá chaptín Charlie Doran. Charlie Doran i leis go dtí Jack Doran. Jack Doran i leis go dtí dóid Charlie. Pas go seach sa Spás an sin bhfuil seansa á faointe seo builte go háir nach cholín ar fád ag ón Lions. Puinte bháinna tá chuid suas go ag an muir a chustóilm sa gur á faointe in sin. Bhain ní réitear gá go mag an slúa stóilm. Éireann si goach tóí contortin seo. Contortin seo ní ruise tímo agus tá cicsíar le Cill Dara an seo. Cicsíar Cill Dara an seo agus Jack Riley stóilm a thugtasí seo. Hína dó na náide dó. Jack Riley. Seo chugann Jack. Bhfuil an áirdaige casan si go glóite ar fad. Casta go hálan ar fad agus cúlín eile an sin ag Cill Dara. Stóilm go méidir bhfuil an cúl báide Ciarraí ráile nach a dimimií Skype amach an ciceamach. Seo chugann Sean Sargent. Cán fada bhfuil tuige birean go dhéir gáin sin. Bistú nuas fáte leis an seo Cill Dara ríist. Trasna go dtí Charlie Doran a ríist. Chortú den hí le pasúirt, pasaisteach sa Spás an sin nach ten Ciarraí. An cúl báide hir, Sean Sargent. Glan an Sean amach
an díorthaid agus seach an Ciarraí mai Cluiche na Gaeltach. Mike Ceannais, díorthaid ag go fáil fáildínta, hic Ciarán go Ciarraí, hÉireann na léthaí go fáil, seach an ina siar. Díor legan go duine, go dtí Ciarán cín stack, sin leachol í láid. Cín stack, díorthaid go fáil ige. Taiste leis. Gyn se leis I gáinse, well, siarcha sé go dtí Danny Murphy, sí leis cín stack. Go dtí Dara Kane an nún go dtí Mickey Carden. I leis seo go dtí Dara Kane. Trasan na Páirc go dtí Danny Murphy. So dan captain. Danny Murphy. Pasta chuigin sin go dtí Danny Lane. Agus Ciarraí. Cynnian na Peile agus a gael nún agus an áil a gira scóra áil. Chi Carden. Nún a hain se leis I gáinsin. Trasan seo go dtí cín stack. Dara Kane sydd yn mwyn lína cearach a 2 méadar. Steas a spás, anna díorthaid steas a spás. Seach a gynny'n sy'n sin. Luke McGarrett na Gaeltachta, díorthaid cáiltíigi agus pucí sósa seo ag na costintóirí agus amach le Dara, Greg Kelly, pass tucaíigi agus tá Doran a ruisiocht an pass fáte Charlie Doran. Gote go na stúa, gote head a stúa, gote go in lína bug. An Aberdínta aige, seansa scór, bhfuilt an ár, dá sé sin cám, I mis gote mú fórí. Bíine mas go má a bhín críoch go donna. So, fan an scór, héis bag nach chéanú mé déag, Dil Dara hína 3, Ciarraí 9-2. Ik heb al gereisd tegen goalbaarder Sean Sargent. Wel, mag ik Sean. Ach, weet je er al, ik zie er alle tiltjes in Ciarraí, maar naar de Páirc gescha. Seach ook een Ciarraí liefst, daar alle die aan zien is. Alle die wil ik een Páirc. En hier gaat je de noemtje naar kop. Siúla sin díorthaid an sin agus cín stack. Cín stack le sin díorthaid. Bhfuilte cín stack trastan seonis. Go dtíon fearad a dat slát, Dara Kane. Trastan bhaid Dara Kane an sin. Bhfuil sin núnaí ar a tíbhfuil an Páircinis agus seach an Ciarraí gaile an sí beidir gúil seansan seo I Mickey Carden. Pasta chuig Luke McGarrett a bula. Tá cáin go mú agus fóríl. So fan an scór. Hína 3 an a 9-2. Sin mar atá. Seach a ní ceach le bula uair a bháin eilinn seo. Bhfuil báid Dara. Se a Joe Crotty. Tá fado Joe má hall lár na Páircin sin, iad géirí nuas, fáte eis an lán tosach Greg Kelly. Greg Kelly agus an díorthaid bhfuil le pass le fáil ag duine cíd. Pass do cín se go dtí cín ceo. Cín ceo taiste leis, go go dtíon stúa, chuine iad. Pass do cín trastan seoigid, níor siad amach an sin, dtí Jack Riley. Jack Riley tríal gáfuinte. Bhfuil teag Jack an cáin casta agus casta stré agus a mú. Íri an tíocht amach Páirc tús in seo I Luimneach agus seanúna go deas ach bhfuilte cinálín gcuifar. Nis tá líorthaid sin bailí mús a tá líorthaid deile búilteisteach. So Ciarán Sean Sargent I galíon leis I gán seo. Sargent can shake. She's a creative. Tension thief shall she heard about the sin. Oh, getting a hard need she all Jack Collins after she fought it as Machine to far Ciarraí Gertie and Shaw. Honey Shanus. Ah, Tan Farba Gertie to Cluiche Tassel West the Cluiche. The Roled. Honey Shanus at a ream. Stoilem go be Jack Collins at on. The sé Jack Collins at on. Gus Cluiche at Tassel Way shoot. Oh, Stoilem a far bocht go will Gedimmer a Dinta. It's an on shot.
Wel, scéal amach go sin an bhína hí ar éanús. Tá sin na hí, sí lámh stoilm, an fear bocht stoilm tá pían eisteach air. Agus tá fear bocht a grochas ceart. Chana sé nuas Deir sé na freicha a chana sé nuas gránna de láimh agus tá láimh stoilm bhúla ghólainn beidir chu éáit bhfuil secuil marráide agus ní rahamrá tá sé gortaí agus tá dé mar tínta an tróna seo Páirc Páirc Jack Collins Bailh eile góid agus teíisteach an áid siúd inis tá Mickey Summers. Seach a gin Ciarraí Danny Murray leis an díorthid, bhfuil tú Danny Murray nóna seo go dtí Cilín O'Donoghue, díorthid cáilte Cilín fáilte leis Dara, Owen Lyons. Díorthid ag Owen Lyons, tugann sé an pasan nóna sin, agus seach a gin inis Jack Riley. Jack Riley, mach gón sé leis a Jansin go dtí lántasach Greg Kelly. Greg Kelly, go dtínas Greg Kelly, tugann sé díorthid trastan seo go dtí Finn Lawler. Finn Lawler, táiste leis, pasta cinn sin ag ríis go dtí Jack Riley amach, agus ag gibir a hocht. Hína trí ná náid a dó, Kildarach an cín. Seach agad ina siad istead. Agus Paddy Ryan, seanta scór go hard, go crín, had it Zaslan, anna cholín an sin, ag Paddy Ryan. Agus iadsan er hína cehead inis in á náid a dó. Hína cehead in á náid a dó, agus Kildare toch an cín. Agus seo chugann ríis Fátharta air bheith nach ar fad sin Sean Sargent. Bhfuil teach ag gníom go hálainn i mhain sin. Ag fear na gailteachta Mike O'Shea. Ní chuir tucinn sin ag Mike Mionúr. Go dtí Danny Lane. Agus seo chugann Ciarraí Roileán Jonsinis. Agus í ag Dara Kane. Fear bhfuil a dá faointe an na cicníséireann. Deisclí fear na gailta Luke McGarrett, Ciarán slúk leis a bell. Pass Trastan seo, pass an deas go dtí dá léad. Dá léad a tarrant. Dá léad a gimacht agus a pass tuca go dtí Danny Murray. Danny Murray roill isteach. Sáinní cinnte a roill néana, tá mach a ríis go dtí dá léad. Trastan na Páirc a hain se leis a gán áirí sin. Agus Dara Kane. Dara Kane roill isteach, seansa Dara beidir a scór an pass tuca ige mar sin héin. Bhfuilte go hardú a fan coolbody seo. Haidir bheith contairteach ar fád a chaid óla hop í Aláin agus seach go amach le Kildare, tríd híar na le héin gon fád go fóileach. Ach na díortha tuca amach an sin go dtí Paddy Ryan a fuin an puinte is dearnaí Craobh. A chugann Kildare. An bhuiil ó siúd, na dtí Scatí nach bíon, tá si cín ceohanis. Cín ceohad teistil, steach sa spásachan is cín ceohan díorthid. Bhíon réitúid an áram sin go nimmert tic amach atán go Ciarraí agus tá nimmert atá sí ríist. Doch gon Ciarraí. Ní chu cáilte go. Ba te eise go mar sin héin in íist. Seo chu go neoghine go duine, Cín O'Donoghue. Híar a measca chud cúlathe. Agus seo chu go inis an fear lá Páirc in seo. Mike O'Shea. Táiste leis. A ní chuid sin inis builte nóna sin acu, dtí fear a tháinig isteach ar ball sin Mikey Summers. Ball inis go dtí Mickey Carden. Agus 8 nóméid go le caite tá Kildare hína cead, Ciarraí ar náid a dó. Agus seo chugann Ciarraí ríis Danny Murphy. Welchan cín a sin díorthid. Tá tic séir isteach inis sé Ciarraí agus seansacha beidir ar scór an seo. Agus dína ein dat nach Dara cín a thugus i cáinteach amach. Well, Dara socr na Peile sin. Jan an Ciarán.
Seach Dara céin. Bagan le cosisiú mé déag fanta, Dara céin I tíocht. Búilte go glóte chasí an sin nó mé deire agus fóríil so fanal an scór. Cúlagus geir a chúlína Dara, gá chúlína Ciarraí. Déanú mé go léide man héana agus le áma. Tí amach tócaí alla a tíhfuil an fácinis, I Joe Crotty. Agus Dara Ciarraí amach is a bell. Bóganna go duine, Bhí fáte líam mescail. Mescail in níor tucaí go trastan chogatí Paddy Ryan. Paddy Ryan a taistal. Níor tucaí Paddy Ryan a mescail a chuinéad. Tríola sé puinte anna bhlocail le fad. Sin trí cín go bhlocail dínta ag lead Ciarraí agus blocail thar cín le fad. Dínta ag lead Ciarraí sin ach seochagan iadanis geargal suas a fácin seo. Tá kick Ciarán seo agus carta sóán chumá céanna mar dínú fáil agus fáil gránan sin. Tá réitúil leanana a chud is a leabhar nóta stóilm. Carta buí stóilm se, carta buí fátin sin. Ag ón marcí. Carta buí ag ón marcí agus kick Ciarraí Ciarraí ágan tíb líne. Agus I búilte siar a cupban seo. Agus seo chugann Cilín O'Donoghue. Cilín O'Donoghue. Ní chuid ar eisiau seo, ag Dara céin, I léon defid é Ciarraí, se ag immer te gúine go chearnú, so sinna an fáhastáid, nach chuil léon defid arab. Well óganna go duine sin. Búilte traslan sin a cup. Steach sa spás, anna ní chuid fád steach sa spás. Tá se beidir fearna gail sa Luke McGarrett anna cholín ag Luke McGarrett. Thug se go maith sin agus bhí an nimmer sin thar bar fád, so ní lá nach sé a cholín is, hí na cead an 93. Agus seo chugann ní amach. Well, tá gael pís of Joe Crotty I hógeal, ach tá sé réití le I hógeal inis. Búilte amach aige. Har lár na páil. Anna gáil sanna ar fada go lántas a Greg Kelly go Dara. Agus in íhoid búilte steach sa spás an sin ach ní léon annach fearras Ciarraí. Agus seo chugann amach le Ciarraí go rinne go duine inis. An íhoid ar eisiau seo. Ait Somers. Siar go dtí fearr go leor íhoid feici go Danny Murray. Danny Murphy, ceart am húirteil. Danny Murphy, trasna agus fáil na Peile ríist. Dara cín. Dara cín an nálan seo go dtí Cilín O'Donoghue. Cilín O'Donoghue mar siar an seo go dtí Dara cín. Trasna bhuiad bhain eile go dtí Cín Stack. Agus trasna go dtí Danny Murphy. Danny Murphy a hamar tinún. Fáilte leis an seo Cín Stack. Nis Dara cín is a bell. Carla Shane and Sean, Lontasach, Finn O'Dowd. Ní chuid ag Finn O'Dowd. Tucín sin éige go dtí Dara cín. Dara cín siarrí go dtí leacholaí láid. Cín Stack, trasna Cín Stack. A fáil dínta Cín Stack I dead a réitúid agus cicsí ar isteach atá ag Ciarraí. Agus Dara cín a hógus a cáinse. Tá sí trotti hír go lína cearach a cúg béidir. Ní sam tríola sé. No, tá í á láidir agus tá pasta í Finn O'Dowd. Finn O'Dowd a tuairtear eis go Dara cín. Ní hé Dara cín ach Danny Murphy. Danny Murphy gáil isteach. Danny Murphy leis an bell go fóil. Tríola Danny Murphy scór. Na scór ar fád ó Danny Murphy. Cá sin scór inspráideach ar fád ón gartín Danny Murphy agus tá Ciarraí I bhuisgur cúl go Dara agus Dara gimmert le cór na gaí. Hí na cead in an náid I cead atá in seo. Sin mar atá. Agus is amach le bóla bhuiad bháin eile. Stú nuas fáilte leis sé Ciarraí bhuiad bháin eile. Iad san na taistil in sé ríist.
We alle op scoren er bly almal tan hier het ek daai lead. Daai lead het hastel is aan Argentinië line. Aan Argentinië line het sy kan hier radige. Die generator so Marvelition is kick him af aan. Kick Ciarraí kill Dara. Kick Ciarraí kill Dara. Farle gwintje Ciarraí gorti. Cluiche tastel way shoot. Leis kaart. Farle Páirc far nGael van Mike O'Shea. Cill Shilier hoort hier een heen gaan Páirc. Farle Páirc tastel Charlie Doran. Hoog nu met dat je meteen agus le allemaal. Hier de kaart, nou de kaart. Cill gaan key. Die worden belangrijk als je goed meskel. Die meskel het tastel. Agus anna los fi die meskel. Dat je al hier hoort een chunke die eten Tobin. Tobin aan de schoen ze gloffen. Charlie Doran het is. Nolan chocolate en check die Paddy Ryan. Paddy Ryan. Trial. Wel is daar achter zijn kindje. Wilt ze trasten joy in je holy lord Jack Doran die Charlie. Jack die Charlie. Doran het wordt duidelijk. Zo gaan in is. Charlie Doran het is. Dat je hier hoort de ration die Paddy Ryan. Paddy Ryan saw je. Wel een noon is wel een al. Je zegt wel een eenheid veel hard. Hier hoort Bolton noon het in de schik die Jack Riley. Jack Riley staat met die eten Tobin. Hier hoort ze die weg. Hier wordt de ration steken. Ciarraí check die onlines. Onlines trasten check die Paddy Ryan. Paddy Ryan len rauwen steken in zijn spaas. Hier hoort dicht is naast je Jack Doran het is. Khashit kamai Ciarraí hierste. In political collision. Dat zie je Charlie Doran. De national is Craig Kelly. Kinderen hebben al sterk die lenen ruicht die we staan had die spaas. Want je choque die meskel. Die meskel en zo. Terug die meskel en je hoort een choque die Finn Lawler maken choque die een land tassen. Alles choque met Craig Kelly SANI. Maakt die Finn Lawler. De aske die Paddy Ryan. Ryan er al sterk. Zo heel punten. Die in de zijde Cluiche nemen, maar het is niet meer goalbaardig dat je goed maakt. Leek Ciarraí koegmeter. Ciarraí koegmeter en kill Dara, machine. Die nog coole man. Zie nu met Fátharta. Hier een keer en een nooit keer. Kill Dara gaan kien. Agus Logan Tennyson, a hook is a concha. Logan Tennyson, still not Jamie Flood is toilet. Kick Ciarraí koeg meter. Which on the varne vedu geti kere goedie. Well, John Org Joe, on a score at Father, on a ticket. Oh, Logan Tennyson. Har ni privin agus in conscience per edit rastan so in a kuginish in a united card agus ganu met dat je meteen agus le arme ach bij donut zie ganu met dat je best en stoi maar altijd korto zie je mag le bollig Sean Sargent as the mistilly kan na wagen je hier mag kolon apart best was het chin hele talen jak vaak hier je love de talen kijk zeer tango Cill Dara, dat is de gimmer gaan heen. Onlines. Schön sterke spaas. En schon hier gezegd spaas dat online stemmen goed. Goed chance goal liggen online. Niet kassen jammer wie nimmer kan cool hier in de wol. Titje we hopen ze de talen hier uit generator. Wil je daar die Jack Doran is klein jou is dat spaas die range heen naar van Neon Ciarraí. Die vat je daar joy keen. Jo, makkelijk keen jo die een land tassen. Zijn Craig Kelly Sani. Reaction show with one look to Jack Riley a ball go hard. Kick a willy conch and will she on. So let go Ellie Kate Dolphin to go fluffer. Dolphin to Jack Riley. Augustan Varnon is so die in de schacht dan hij een oude cat. Chinaka school. Oh, cool glan no she goedie in de voorneem. Agus no met dat je meteen agus le arme. Je kemer wat je na klaar gietje geen taam bij de service aan. Sean Sargent dus ik kom af. John Wyrist zo punt zeker. Oh no met dan bij de service aan.
Anna me da brische. Dan je hoor de Ciarraí. Je zit hier al in Jansinis. Wat ze noemen chungi Michael Shea. Noon geti Mickey Corridon. Rashin Shock geti Danny Murphy glor Peile fucking Danny Murphy is pointing toch wat again. Nou geti Cillian O'Donoghue. Cillian O'Donoghue le Chapelle. Noon the Wollins Cillian O'Donoghue geti Mickey Corridon. Noon piece of bagala hein chele shiganchin. Holland shin thought Danny Lane. Danny Lane, Cassin 13 Mickey Corridon, thought kick safe for Shenega. As I relish the Hamil whole chance of scoring. Will take a hard egg, will take a crean egg, had it last on a holy na Mickey Corridon. August in his town garden was in the double score. The shaft, the Naya Naja cool. Second cat second down, who made Brish. Chikama. Joe Crawley. Joe Crawley can't show well. And Charity Ellen, he can't source down the page in every Chima Cacolorgas Ibrid, Agashogan Meskel. Meskel of him a cheer and shot, trust in the park behind shed, but he Luke Shanahan. Luke Shanahan, the ship, and Eshin attached to the Shinish, past the Pig, the Paddy Ryan. Paddy Ryan saw him, like Machine attached to the Shinish, August, Cillian O'Donoghue in the year. I can hear what took you noon and Jacob. You heard get zero at the bed after seeing name in East. Charlie Doran will trust in the park. Joachim till Dara in Cill the three off in Tele, more order the Stachamel hole. Agus holy Nella, Hall and your own lions before it off holy in Chinese. Tini international the real Chinese Tushke, action march the real Peile for in Yekela. He and I not a quick. Till Dara Huntasa. Cóir de Cluiche agus an Rhys an láidir go maith a Craobh. Agus ní réon deifir Sean Sargent, fearna me stillaí leis an gích amach. Búilte amach in a sigus, búilte amach go maige. Sí fáilte Rashin seo i rís teag Tennyson. Cínte í fuca sós, í pucaí sós in a sigus mar sin éin. Ní sé trasna an seo go dtí lán tasach agus seocha bin Craig Kelly. Kelly gal trio off into freshen agus and chill off into nGael. Hey Dara in shin school session for long and it's Ashton for the score and is he gan I not a cool tan danu met katse. Shine le almost for to any shot. He Dara not a cool guitar Ciarraí aquimide go me code logic Cluiche Ciarraí so Dara yeah. Shin marata le almost the Cluiche Carol Canis in shot. Till Dara in híine agus Ciarraí náid a cúig. Sin atá. Be mi de leis, go Dara le. Charlie Doran at East. Féile se áfuinte, builte Doran cecha bhfuil cáin had it last on agus cúdí na bháin atá se tuiste. Shachogin in the shitty state. As Paddy Ryan, chance to score, go hard, go Crean, had it last long, and a holy in the chin. Like Paddy Ryan. That's a sposs, and you heard their father steps a sposs. Does your big find the girl to Luke McGarrett, and a holy like Luke McGarrett. Hook go Maishin, like Kelly Sawney. Nash and Chung with one elegant Jack Riley. Jack Riley a ball go hard, kick a willy conchin, and will she on. So let him go early, Kate, off into go Cluffer. Off into. Joachim till Dara in Cill the three off in Tele, more order the Stachamel hole. Agus holy Nella. Ciarraí sa Dara James Regan, Rachel, that's Kirkup, Munchin, agus an Leo. Editala, Rachel at two Sahul is a Dara. Lee Gully Glanet in the Ford. Ach, maar de man, Rishin had wel lodged at Fat. Agus an Rachel in Year Catchstack, two squiddish, the Sugarfil, the sea, Bishton was his foot, Ciarraí on the head, no Lorna Parkin, Jack, Collins, the Gorty were up. So, Gate, and you heard the Ashen Chalk, kicks here on, go.
Buchil Dara go seochagan I leacholaí láin ag gimicht, Ciarraí sin go tí Jack Doran, Caltan na scóra Ciarraí go limit Jack Collins, Páirc galagóid sa géad agus a gortaí. Tá ní chuidinis le Kildara. Agus iad a gael chun cíine sin, isteach sa spás súl Ciarán sin, níl I déna réitead. Ní roid pacus fos ag Jack Riley, Mach a hain sin, go dtí Charlie Doran. Charlie Doran a gael tí bháin tí bhile. Thó chas an líorthid an láimh agus tá Ciarán a Mach an seo ag Ciarraí agus tuair an líorthid sin chun cí, má nach tá go Well, níl tar cíine go dtí áid scóra lach, tá sí tá an cín pís agus tá ní chuidinis I reisin seo le. Well, bhí sí reis le Ciarraí ach sí cáilte go agus seochagan Kildara tíocht amach a ríist. Ach tá sí sin cáilte fesinach agus báilte reis Cillian O'Donoghue. Bhfuilte siar Cillian O'Donoghue go dtí dá I léad tá híar meas chuid cúla hínis agus Danny Murphy thuas meas na dosaí agus cainte Danny Murphy seo dá Danny Murphy. Is trí agus an níorthaid trí seáil trí a ráfuinte cínte. Bhfuilteige an áir Danny si gúil si go más seach a gasan si go mé deile casan agus fóraí chéad chance á chúlaí agus stócha go bit a bheits Ciarraí chríal an tróna seo. Leis an mí. So an chéad chi amach ag Joe Crotty. Simúlte go sé an ceáin seo. Cyn sé amach díadach ag go lá na Páirc gaiide go háart a fearna gailteach don sin sinna Mike O'Shea. Agus an líorthid go leanna dreastanach tí chuide sí, mar Mark a bhí an tócha. Agus Meidir go na réadach ag cinál Well, ceach ben O'Shea go déile leis na réadach í ní rugadh sé an Mark a stoilm cí go rug sé ar a líorthid ach tá Mark tóg íici agus í bhfuilte sé go dtí Danny Murphy. Danny Murphy taiste leis anna felidar lí leite agus go leor Peile sa géad leige an líorthaid sé Luke McGarrett. Luke le trí á faointe go hálan ar fad a chusí mó. Bhí sí anna bhá ach ní chas sí cartó. Tríal sé tímúil gún bhrógaí, túis na bróga. Go leor nach molanaí ach Bhí sé go déas ar óisi amach cheann an chuntarteach ach beidir go ébre sé amach mar sin héin agus í gní méid ón Markí ní chuid siar sin ag go dtí Ryan Crawford agus inis tá lántasach bú sa measca chuid cúlaí Greg Kelly. Anna felidóid a fear seo. Greg Kelly hermid siar go dtí lán chólaí Ryan Crawford nó na hain sesin go dtí ón Markí. Haltaí hálnis Finn Lawler. Deach sa spásan seo go dtí fear go leor Peile fesin fe Charlie Doran. Bhfuilte Charlie Doran go dtí Greg Kelly. Greg Kelly go lína cearcha cúg gantisteach ar a spás ar an stúa mór, ceán mór áirt suas an éir, ní ó sí amach an gotha, tá sí chuníiste agus chuníiste go má ag Tennyson. Logan Tennyson ach tá sí imi amach go Kildara agus fóraí. Sé héanará go cí cearcha cúg de bhíánach an muir rá nachá. So, cí amach a bheits an go Sean Sargent. Leis sé sibúl Tían náid a chud sé le seo. Í cinál imi ábhróg a chuige timú lá na Páirc. Biste nuas fáilte leis an seo ag an lántasach go Kildara, Greg Kelly agus seo chugan ina siad, isteach sa spás trachán I gearcha amach sin agus í gearcha amach hir an sin go dibhinn ag Jan Siwaber. Ach tá líorthaid caitiúhab ag Ciarraí ríist agus tá sí caitiúhab ag Kildara amach céan agus í fáilte leis an seo ag Ciarraí uair bháin eile. De Ciarraí ébriú amach an seo. Agus Jack Breen an lán chólaí Ciarraí ébriú amach agus siar sin go dtí Jan Siwaber. Siwaber a bol a trastan sin agus í fáilte hálan sin Dáhí Léid. Dáhí Léid isteach sa spás sin go dtí Conor Clifford. Conor Clifford a taistil. Conor Clifford agus sostín lína cearcha cúg méidir. Casan sé hímpel agus Jenny líorthaid go Danny Lane. Danny Lane a reisin seo go dtí Mike O'Shea agus Cian Stackinis, trastan seo go dtí Mikey Corridon, fuair sé an puinte sa géide. Nún go dtí Luke McGarrett na gailteachta. Tríala sé cúis na bróga ríist, tá sé ar a talla. Tá líorthaid tací ag mar sin héin go deas go Mickey Corridon ach Corridon sáinní. Mach an seo go dtí Luke McGarrett a ríist. Mach úna deile go dtí
Keen stack, builte keen stack, trust na páirc, anna fast go Joe ó keen stack, agus stack sa spás haintear, ag Ciarán seo, agus builte sa dream fáilte slúna meg dói leid, ag Ciarán go Ciarraí agus ben seansach in héad scóraiciil, gon Dara le, héis chugnú med, go le imre. Dara keen a hócas I seo, Ciarraí cíimú rá arhuíanna, Feice tú héine de scálanid fan leanamide, nes ag Ciarraí seo tócaigh Dara keen, ní cheacha mar chéin stróid. Builte go hádaige agus builte go críneig I chéad scór gon Dara le, feice éan in trelóna seo, agus Ciarraí cíimú bertiúirt isteach, tá Seánnaí Clifford I tíocht isteach, rinacum, agus is dóilm go bé Cilín Moynihan. Ní sé Dara le agus isteach, ní sé cymach builte agus anna fast go Joe builte amach go dtí ón Marci. Marci sáinní ó go tenne chu Ciarraí gúlbáideach tá an lán tasach an sin nó lán cholaí Ryan Crawford an le iad a hábhaile go seach go amach le Kildarenis. Allar a tíhile go fád, cinní chu ag Luimneach a bheith, traslan seo go dtí Crawford, mach le Crawford go dtí Charlie Doran ach tá ní chuid cáilte ach sí fáilte dínta go maiid Doran. Ba cheacha mar Ciarraí Doran is sin ach denna réitir nachhfuil ach tá a ní chuid le Kildare tíocht amach ní mescil a taistil dána luas fin leitse, bhfuiltin seoigh go dtí Owen Lyons agus achraí a bheith, taistil leis bhfuil éananig leon pasta thuairt bhí ach ní thug sé. Tá sé héana gáil tríal bhfuil níl tugann se go dtí an lántasachaí fan sé eisi. Owen Lyons, Ciarán Owen Lyons go dtí Finn Lawler inis go dtí Charlie Doran na sé bell. Tras na páirc hain sé sé gáintin. Leis na sé níos go dtí Owen Lyons, mach písa begaile go dtí Finn Lawler. Nún ar a tíhile fannach go bhí siad drisú. Páidí Ryan, fearlá páirce. Páidí Ryan a bolanis go dtí Owen Lyons. Owen Lyons a bolanis go dtí Charlie Doran. Charlie Doran na taiste leis, dúra sean passan seo, ní thugan. Gwynn sé héine, Logan Tennyson a géar an na pellach, ní sé róí. A sí fáitin is sé Owen Lyons. Owen Lyons a taistil. Ní thuirtí an bhearla páirce agus stead an réiteir go Ciarraí a Ciarraí go bechaí a cathú níorthúid. Ciarraí a Ciarraí hÉireann na leithéin go fáirc. Nimmer stoppi agus arhí á dhéanam. Nis tá dóí léide mé go fáirt agus tá Finn O'Dowd mé go fáirt tá Seánnaí Clifford iste agus tá Cilín Moynihan iste. Tá líorthúirt ag Ciarraí. HÉireann na leithéin go fáirt. Och na me go le caite, hí na híine gan na náide sé atá. Kildare an cín. Rud a cín feici ag an réiteir. Agus Ciarraí atá, go Ciarraí. Díadach a lár na páircinis. A ní chud ag Luimneach Geralt. Ciarán slú go dtí chumradaí as an ghilteach Mike O'Shea. Danny Murphy captí na fórne agus hallar tí bhfuil inis tá Jan Siober tíoch an cín. Pass tuí Jan go dtí I bhí a seachtaí Mikey Summers tháinig isteach ná Jack Collins arnú. Ciarraí leis an bell. Tras na páircinn seo go dtí Mikey Corridon, pass deas ó Corridon. Seo chu gan inis Luimneach Geralt ríist. Bhfuilte Luke le na áranna go dtí Dara Kane. Pass glótear ar Kane isteach sa spásan sin after sí cáilte iste ag go bhhartíad a chonig isteach sin ag Cilín Moynihan agus seo chu gan Kildare géar an líorthúid thuirt amach ó rinne go duine. Agus sin íon an siad seo chu gan inis mescil le taistil líorthúirta go dtí Charlie Doran. Doran a tuirte fast traslan seo. Agus tá sí ag Owen Lyons. Owen Lyons a gáil chun cín. Pass go ag Owen Lyons isteach sa spásan sin. Jack Riley, trasno Jack Riley, go dtí Charlie Doran, trasno Charlie Doran, go dtí Craig Kelly. Craig Kelly, sin bell, trasno bhfuil bháin eile go dtí chumradaí lár na páirce Páidí Ryan. Ní léanaar a bheith Páidí Ryan a tríal se puinte seo. A sé díal dumas ach ní cuine rád aige.
agus cicamach a bheith san sin darhuiid a sin tínta Kildara. Arhaíon na Kildara. Farnar thusa Jamie Flood i tíochtasteach agus tá Aidan Tobin i gimach go fáil. Jamie Flood fearad a haslát Aidan Tobin i gimach go fáil. Mar sin déanú méid caite puinte bháinta feiceann sa Dara le. Ní thuid le bhúlbáide Ciarraí. Drar fasa bheith se tá sí fáilte eiste seo ag Charlie Doran agus seo chugann Kildara. Greg Kelly gáilisteach. Pastor Greg Kelly go tí fearad den an fáil ach ní hebí si sin amach go fátaí Ryan tá sí go timú go leor útamáil le Kildara cáin chuid i múach agus bhfuilte go duna so cicimach uair bháinna le bheithán go Sean Sargent. John Garrett bhfuilte Sean Sargent go tí fearad tá chuláid sinna Danny Murphy Captain na fórne. Danny Murphy a bula trastan sinú John Breen a lán chólaí. Hasisiáil siar. Ní fáil dín tead ach tá níorhuidenis le Danny Murphy. Bhfuil Danny Murphy chuig cín stack. Tíisteach ó cín stack. Pas glótear fada cín stack isteach an seo go dtí Danny Lane. Danny Lane a taiste leis ach tá Barstani a Danny Lane is líocha go fóil seansa scóraigh Danny Lane. Bhfuil Danny Lane go hard ce chuil cáin sin head it last long sin níos an rá Ciarraí chuilí ná deas tóciige. Danny Lane agus well ní sé sin chuir a chláir na scór ba cheach amach. Bhar na nóidir go dtí seach gúlaí. Dúpad scóraí. Hína híineag na náid a seach. Sí cumach bhfuilte ag Cratty. You're the Gady live and one, I think fighting Chinnig on lines. On line Sonia, took in Chan pass Mashin Hayden Chin with the Infernal Party, Charlie Doran. Charlie Doran the once in your hooded ash. Can Shasta Sposs, he can the source of Dowling, she late in Chin. Like Mikey Summers, it was Shaka Gidamakle, Mikey Carden. Ciarraí Gallin don't see where the one Ella, near Hotel and Chinnig, John Breen, and Lawn Tussa, Law Holy. Breen a ball on go dtí Sean Clifford Sáinní ach tá níor chuid go fóil tu go tean pass tínta go maige Mike O'Shea inis tá fáil grána tínta Mike O'Shea hálann sin agus tá carta a fáilinn seo tá Mike O'Shea fearna go tá sínte in sin le cartain seo agus sé Greg Kelly sóile mu fas a carta buí sinna tá Kick Ciarraí má lár na Páirce. Bhfuiltin seo trasna go dtí Dara Kane. Dara Kane a taiste leis an álann seo go dtí Mikey Carden. Carden gáil chun cín. Tá í bhain seige go dtí Luke McGarrett trasna bhfuil bháin eile leis sin is go dtí Cilín O'Donoghue. Se an anna gáil inéanaid ach tá níorthóid aige. Nú go dtí Stack. Cín Stack a taiste. Bhfuil se le áfaointe chríoch. Níl tá pasta cín sé go dtí Danny Murphy. Danny Murphy, no na ríis go dtí Danny Lane, tréala Danny Lane á faointe ach sí builte go duna ag Danny Lane agus Ed Fóraí. So, panel an scór, hína híine go ná náide seach agus bug nach cehead nóméad caite ein, couple second deile go mé, tí amach go Joe Cratty. Joe Cratty tug alám go máile sin tí amach. Cínte tar le hí hocrú tá tí aige. Actually, ní le tí aige. An tála thugta sé. Ten sé tá tí aige. Tí mór áard amach lár na Páirce. Anna áhfuil san ar an seán gón lines. Go seo chugann Kildara ríiste sa Spás with Paddy Ryan. Paddy Ryan a taiste leis go go dtíon stú mór. Bertna í an níor chuid go fóil. An teach sa Spás a dhéanach chu tuirteach stemil le hól. In seo céad sé Anna hól. Anna hól a Kildara agus well an pass sin a foiil Paddy Ryan treisteach sin Anna hól go dó a Kildara agus cían ceo ó bhá an níor chuid sin neangach. Agus inis an níor chuid ar eis le Kildara, níl a scóir sin. Well, níl a scóir sin catí bhfuil, má tá níl tre chlár na scóir ag an réiteúid, nó ag an teamatá an seo. Iach an meach agus seo chugan inis Kildara in an CDs, beidir go raibh fáil éigean an.
Cínte, ach ní sé thuas a chláán na scóir ar éanos. Agus seo chugainn Dara ríist, Paddy Ryan. Paddy Ryan, taistil leis agus a líor chuid deacab is tíime le chúla ríist, bhfuilte go háart, ce chuil cáin, a si ar fóraí lecha níos tá an scóir sin thuas. Cuidiú puinte an áit, achas cúla bhí an. So dó híine gan na náid de seach, ach dó agus an go gairid, mar tá cic sír isteachan is ag Dara tíirech amach a réin na gúilí, chug nó méid déag fanta. Bhailte go donna, ach déile leis a gúil báide, lábhach a lehin ar a súla géin le bag nach isteach sa gúla déach sin chamá, ach tá an cáin sin chuir Dreslan. Dó Hebike tá dína chlár na scóir tá sé headh máil. Dó agus stoile am cheartta bháin. An díocha má lá na páirc, bristí nós, fáte leis in seo ag Dara ríist. Agus an díocha Ciarán sin ag ón lines, pasta cín sin aige. Chuig Charlie Doran, búilte nóna sin, Doran a híar ríist, agus Doran ar chun cín búilte gearach fan cúlbáí seo, gan éon stró. Agus seo chugan inis amach le Ciarraí, Jack Breen. Jack Breen isteach sa spásachan is Jack Breen in díhuid go hálan ar fad go Dara Céin. Dara Céin agus bhrap sin felfaí ró stoilm, sin a hála. Ba ní a scóir deire sin cadí, ní cadú scóir deire sin, nó má cadí, ní tre chlár na scóir. Dó a híine gan náid de seachtatán, tá mis dína amach go dó gan náid de seachtatán, ach tá cymryd lein. An díor chuid ar sin seo, le Dara agus Greg Kelly. Greg Kelly tuairtin díor chuid seo, go Paddy Ryan ar rinne an rúthar aisteach sin ar ball. Greg Kelly ríist a taiste leis. Greg Kelly siar an seo, go dtí Craobh. Nis tá chlár na scóir áí. An hála a tíomh hall gan fácinis, tá Charlie Doran. Búilte Charlie Doran, ach ní sí búilte go maithaigh Charlie Doran sí leis in seo le Ciarraí agus Cín Stag. Agus fear Dara ón lines sínte. Seo chugann Ciarraí gaile in Jonsaí, bhfuil bháin eile, ní chuid isteach sin. Ní fáite ag Cilí Máinithe, Cilí Máinithe gaile isteach, ní chuid ag go fáil, chula gaine tarantas, tá ní chuid ag go fáil, ach tá fáildíonnta i generator, so caraíocht ar eis, a lína ceanna 5 méadar, nó mar sin agus seansa Ciarraí ar rá faointe in seo, agus a testal go dóite bhab. Dóhé go na náide seacht, éon cholín dé go duna fórne. Nis tá seansaigh Dara Cín an bharna sin a leidún os go dtí ní gúlaí. Tá neart an fósach go. Dara Cín. Bheití lein ceann seo bhla, tíad a chuidir stú mór agus lína ceanna 5 méadar. Seo chugann Dara. Bhfuilte go glóite a chuid sí casta mícheart, tá sí casta a tí mícheart go na cóilí agus ar fóraí. So, pan an scór, dóhéag an náide seacht, agus hartid déanú me go léfanta nó mar sin. Agus Cilín Fitzgerald tíocht isteach, agus tá Cilín eile, Cilín O'Donoghue i gimimecht. Cilín Fitzgerald iste, Cilín O'Donoghue ibi. Far mór a Cilín Fitzgerald. Istéil i mil na carnú agus stoibh sin, a beidir go lár na páirc, ar éanas. Deanna muid i nimmert. Tíoch amach go Joe Crotty. Joe Crotty, gón ceann seach ar a tíomh lína, ní chuinneoh séad istí hí sin, ní si chuinní isteach ar it. Ag ón lines agus kick sír tíomh lína tán, a kick tíomh lína tán go Ciarraí. Defidirab. Bhfuilte traslan seachab. This is Spórt, seansa scór beidir an seo ag Murphy, Danny Murphy. Machans Danny Murphy nis, go dtí Danny Lane traslan a páircin sin. Agus sí fáilte hall ag Mickey Corridon. Bhailte sé go bhar tháinig isteach anú medachun, Cilín Fitzgerald. Tíleis go dtí Murphy, Danny Murphy taiste leis, nótaí bhfuilinn sin go dtí Máinithe. Agus sí fáilte nis sé Dara Céin, bhfuilte Dara Céin isteach sa Spórt, sin anna feasáil isteach sin go dtí Cilín Fitzgerald a béach fan cúlbáí cáin sin. So chance a cóil le Ciarraí agus tá sé le leis a glofis ó éilm. Agus an cúlbáí bhí sé nuas in níorthaid ceach go leorach bhí fear Ciarraí gaile isteach agus bhá sé gáil na hangaí an brechar a bethe agus cúil ag fear na gailteachta Michael sé agus inis tá látas a bhar.
Och gúlín é na fórne, 10 méid fanta, dó ag Dara, hína 7 Ciarraí, tí amach builte, go lár na Páirc, teach an Ciarraí ríis, agus Murphy, hí Danny Murphy, builte Danny Murphy traslan seo, agus Dara ceoin, i daisin seo, go dtíon fear fuair a cúl, sé da Mike O'Shea, go dtíon leacholí láir, cic sír ag Ciarraí, tí mo go líine, cearach o 2 méadar, máin siad an dá faointe seo, ní bhí annach 6 chúlín, agus tá 9 méid go léh fanta fós go hefigiúil. Ach tíochtain siad a chóscóir ba an bida sin. Dara céin, ein cán seo bhla, súlaigh tíad níos sáir leis gan seo, na rinne sé leis gan deire. Máin sé seo, ní bhí an ach 6 chúlín is dóile, dóíag, 8 go 9 Seo chugann Dara céin. Ó, sí se go lir tíhfuil ar fad a mú agus fóraí. Carthú dhéana Dara agus bit a fi dó atá tíochtasteach sinna Aidan Bergen agus sé Logan Tennyson atá gimach go fád. Logan a fágáil na Páirce. Níl sam bhfuil léche díúil a fád i dníhaigeach tá se fágáil na Páirce réadnas. Agus is still náta Aidan Bergen. An cúlbáide Joe Crotty. Tóg lám leis go cumach. Bhfuil sé a tíb seo an Páirceige. Iad a gairí bristú nuas fáte eisiau seo. Páirc Dara fáildaíonn an sin Charlie Doran. Online stílún fáilad. Cic sír go Dara cai sé bhí tógáil leis. Léon defirir. Online stíl énig léon passaúr tánis i mín sé Ciarraí. Chun tuairt seo. All Marquis, sheer piece of bagale. Ucheni hot sheer and chin, some pasta key. Agus shuffle ganya do one little char. Oh, kick Ciarraí. Get a cart event shop. Get a far Ciarraí with dribble in shop. Found the girl the Luke McGabelt. I never got a chance to lower ni laid out. Cart the breeze though here for sure. Sha. Great to the kill when I did it. Cic Ciarraí Dara, y mo lár na Páirce, bhfuilte trasna, i réine marcail in seo. Agus seo chugann Dara bhfuir i bháin eile. Charlie Doran, siar go dtíon leacholí láir agus a sinna taistil. Bhfuilte nóna seo go dtí níor mescail, an ó los faoi mescail, maidí na simacht agus tá sé mí. Ní chuid ag go fóil, tíiste go chulaganna, tá níl sin, tá ní chuid cáilteige, chaise an ní chuid, agus seo chugann Ciarraí ar Jonsi. Ciarraí a taistil a hop. Go lár na Páirce, cic sír tógtíisteachgus. Ní a réiteo sásta lei sin, cafa. A ní chuid ar tiráis sin seo. Nis. Bút sé le rá faointe chrí eile seo. Tá ní chuid ag Cillian Fitzgerald. Beit a gáil a tógeal. Stáilin go bé. Cillian Fitzgerald a hín cán seo tógeal. Dara Céin a thóga chudeile. Tá ná an ceann se thart ceartha 7 méadar amach ón gól. Seo chugann Cillian Fitzgerald. Bhfuilte go glóite Cillian Fitzgerald bhfuil si an buile sí pola ten si ar i draslan as gá cholín ag Ciarraí agus inis. Tá an bharna leidí go dtí 6 cholín. Hína ní an aid dóiag agus cirta fanta 6 méad fanta. 6 cholín atrab, 6 méad fanta. Tí amach seo ag Dara. Joe Crotty. Bhfuil Joe Crotty an dhearthuid amach ar a tíb seo go fád. Biste nuas, fáte Ciarraí ríiste an leacholí láin. Cáilte go siúd a fáte eisiau ríiste. Ní baint ar óin sin, ní mar leannach de raibh pucaigh glán an tálaigh fear Ciarraí. Cic Ciarraí Dara go seo chugann Jack Doran. Jack Doran á tuairteann seo go dtí Paddy Ryan. Paddy Ryan na taiste leis, bhfuil chance go scór, bhfuil ag Paddy Ryan troch teanna Paddy Ryan. Harco! Pitchí an gólbáide. Pitchí an gólbáide. Agus bátas an hitchin sin nó Sean Sargent. Agus I bátas a gól. Agus an fear a fuid a cól. Jack Riley. Agus I camach a hógeal a ríist. 3-2 an I hína. Ní gúlín glánaide na fórne. Chúg núméid nó mar sinna tá fanta go hefigiúil. Ní gúlín glánaide na fórne 3-2 hína ní. Tí camach le bula ag fear Ciarraí Sean Sargent.
Bhfuil amach cuiltíireach go láir na páirciige. Iad a gairí bistí nuas fáilte leis an seo cil Dara ríist. A taiste leis tá Greg Kelly. Bhfuil Greg Kelly go dtíon leacholaí láir Jack Doran. Jack Doran a taistil. Jack Doran a tuairte fás go dtí Paddy Ryan. Gwynio siad a fel ar fef písanis. Agus seo go gníad a leis an seo go dtí an lán tosach. Greg Kelly. Titin si o Greg. Tugan sé sósaí. Tugan sé an pás traslan seo. Agus seo a Liam Meskel. Liam Meskel a taistil. Tastuk ag Liam Meskel go dtí Cín Ceó. Cín Ceó líorthóid ag siúd. Bhfuil Cín Ceó traslan na páircí ar a tí hall gan Páirc. Ag Jack Riley fud an cúl. Ag tí an gúl báid agus Jack Riley still a híomhatha a gáideán na hangaí. Seo go gainis Jack Riley a ríist. Jack Riley leis an bell. Bhfuil ag go dtí Greg Kelly. Greg Kelly taistil. Greg Kelly Pastuk ag sin. Seo go gainis cil Dara. Mos an áide hosriad. Charlie Doran. Passo Charlie Doran an nún ar a glíán hall an seo. Gedín siad leis seo. Cúneart na Peile. Sinata siad a dhéana. Traslan seoinis go dtí Finn Lawler. Finn Lawler a taiste leis. Jalana gal níos fuiteach. Imre siad an íorthú sos go dtí lár agus seo go Charlie Doran. Charlie Doran amach Owen Lyons. Owen Lyons núnach an Owen Lyons siad dí Doran. Fán Lyons ar eisi. Taiste leis sinis. Íorthú ag go fóil ar sáinní. A chylín sé siar nímín sé níl go fóileach í. Tugann sé an pasan seo go dtí Liam Finn Lawler. Finn Lawler steachan seo haintsiad. Fáilte leis an seo ag Lyons a ríist. Steach sa spás a chud ins Lyons na líorthóid go deasan seo agus speidir go seansa scór. Bhfuilte go hard. Bhfuilte go cám. Agus fóríil. Trí nóméid go hefic le demuintéin agus berti tíocht isteach. Ifid a fihe tíocht isteach an seo. Cil Dara. Sin a Fiachra Martin agus a gimach go fáil tá Finn Lawler. Agus tá Ciarraí a tuairte isteach a bhid an lítéag sin Timmy Kennelly. Agus tá Danny Lane a gimach go fáil sin tá. Tíceach a bheits an go chulbáide. Trí dóíag hín an í. Seo go gine tíceach. A tíb seo gan fáil cain se leis a gáin sin an áhil san ag Dara céad. Ciarraí ba bhil anhab scóran í tastal bhab, beidir nach chula táach. Hall ar a tíbhile gan fáil cinne sin ní chuide seo ag Ciarraí. Iad a taiste le hab a ggéar scóráil hall an sin I fáilte Tim Kennelly tháinig isteach. Bhfuilte go hard isteach ag Danny Murphy cán annach an tuairteach istí mé le chólinn sin. Bistí nuas a go tí go teamach go fáil níl. Bhfuil seansa go ba scór. Astín cool I mín siad amach an seoigh go dtí Cilín Fitzgerald a fuil an dáfuintí deire. Seansa a ráfuintín seo beidir. Go hard isteach mé le chólinn cán sin ad drastan. Á chólín fáilte leis. Seach chólín ag na fórdinis. Agus arhuile. Tá ifid I trí déag cil Dara gimach go fáil Jack Riley. Tá tíocht isteach an siú tá Callum Gowser. Jack Riley fuil an cool. Seach chólín etrop. Trí dóíag gan hína híineag. Agus tá Cín Ceó a hen I mí go fáil. Cínte go take isteach an áid siúd. Tá dá 40 gáin eilimi. Tíceach a bheits an go Joe Crotty. Ifid a fi hín sé Garrod Clare. Seo go Joe Crotty. Tá mór ó Joe Crotty bedan a dhéir gáin sin. Gairí agus hosí fáte go glóte Ciarraí tíocht a ríist bhfuil seansa go bas á faoin teile. Bhfuil go hard cechi bhfuil can sin bhfuil Ciarán, tá Ciarán. Ná cholín eile agus ní letrabach chug cholín inis. Sinna méid, chug cholín tá trícho second fanta. Go hefigiúil. Déach críocht dramatú le bhain. Leis siad á faointe ní hart go dún. Síceach a ríist, déile tíb seo an fáil. Céoh sa cáinse. Bistí nuas fáilte leis sé Ciarraí bhfuil bháin eile. Bhfuil cic síran seo. Níl tá ach tá riil na buntasteán. Ciarraí tíocht a ríist. An nún ar a tíhile. Hainse dus go dtí Danny Murphy. Danny Murphy. Bhfuil se le rá faointe le riil. Níor chuid aige seo. Tá sí ag fear riil is rá faointe. Ní sé an dá faointe a gcuisin tá sí sin go timú agus fóríil. Ach Cilín Fitzgerald riil sé cáin sin áil ach ní éidir leis. So mar sin an Tom Cartip behan sé cén ná bre se bhés an. Trí dóíag hína trídeag. Tíceach tóci seo
Ní chuid cuinín seo ag Dara bhí láid, Ryan Crawford. Ryan Crawford gur a hiocht tugann sin ní chuid an sin chuig Owen Lyons. Owen Lyons a taiste leis an pasta chéige go Crawford a ríist. Crawford a taiste, Crawford sáiní mar sin héin ach bhfuil an núnaige. Chuig Fiachra Martin, I mín se sin núna tíhfuil di Owen Markey. Owen Markey o scíle fada go fearn ar éin á bharcoil sin a Paddy Ryan. Paddy Ryan a taiste leis, go leorscristín ag Paddy Ryan. Ag gimach go bhóileach, cedíon se gán sin, tein sé héin isteach písile, sean sa chó, anna hábhail ag a gólbáide. Anna hábhail, be cheartó faointe beidir a hógealach. Seo chugan inis, ní acumid cén támach brisach os, cic Ciarraí Ciarraí, hir a lehéin go fáid. Janan siad arab. Ní chuid isteach sa spás, Ciarraí tíocht a ríist, nó bhfuil siad a tíocht a ríist, tá siad a tíocht a ríist, bhfuil si cáilteach go bin seo. Níl, tá si cáilteach bhfuil seo chugan ag Dara in an síhaid bháin eile. Seans beidir Jamie Flood, isteach go dtíon lán tasa, seans a chól, I méile chól, cól, agus sin. Cahad a dóiag agus sin I len dáutfí sin inis. An báirteag duine go dtíine tháinig isteach, a bhfuil a fígus a trí, agus sinna cailim cáusar héise níorthid sin a bhás an angach, so cahad a dóiag an a hína trídeag, agus an támá bheilt, tá núméid, go léir, go námbir a siú fog I bhimrí. Seo chugan Ciarraí ríist, tic Ciarraí go péir an seo, agus fáil díonta sin, Luimneach Garrel sa gailteachta tá se gortaí. Tá níorthid ar aisin seo, le Timmy Kennelly. Timmy Kennelly, níorthid ag go fóil, I mín sé aisi go dtí Luke o bolo go dtí Cín Stack a taistil. Cín Stack o bolo tréile siad ceann mór fada isteach a méle chól, ceann anna chuntartach, gníimiste sin chat a chól beidir, bhís cól! Cól le Ciarraí, agus tíide art go fóil is dóilm, mar tá réitú na brandhfuid úridar, tá dá núméid caite, tá chúlín a trobaríist. Chúlín a trobaríist, agus san cúil sin fáte ag fear Ciarraí an sin, fear ánig isteach Tim Kennelly is dóilm. Inis, head a harlos. Joe Crotty. Si cymach bwyltig Joe Crotty, be himmert nhw'n o elen, yw'n hwyl ar na Páirc. Bystyd sin ffatir eisiau Ciarraí wedi won ele. Wyl sianser chwl ele cwp. Treil sydd cael mor ffad ystach am eil o chwl. Ta si gynnyb, ta si sin. Eg, bwyltig o hart, bwyltig mw ag Danny Murphy, ni minici yn sesiwn botwn ach na'n cansyn. Hwyd mw ag Danny, dim i si afrog. Mar sin cehad a dóiag, an ai dó trídeag, mae'n bygnach trí núméid, ys dyn o'n brisio. Agus go léon de fyrir Joe Crotty. Gerdín an selle seo. Brenn mach a Joe chus a chulig cheán go na cicad mach na tíim seo go Páirc sin é an neadol dyrnach sé tíim seo agus an bua tuci lob ag Dara. Clufa bra Peile an áíre dó trídeag í Ciarraí ach Dara na buitúí roiilech an cíim go dtíon clufa le canis agus cehad a dóiag ach siúd. Dóid trídeag ag Ciarraí. Annach clufa agus na himraí cratha lábhfuil le chéalanis. Annach clufa taine bheith Peile na ríide. Dara le raibh go dtí clufa le canis na hÉireann agus an bua tilte go mac go stóile man seo an tróna seo. An scóirteire as Páirc na nGael, an tús Páirc na nGael an seo Luimneach. Dara cead a chól agus rá chúlín déag. Ciarraí rá chól agus trí chúlín déag. Weimse agus ó John tróna ma. Charlie Doran a ríist. Tréile se rá faointe, bwyltig Doran cecha bhfuil I cáinsin. Hannah Draslan agus cúlín bháin atá se tíistid. Seo chugad ina siad ístid. Agus Paddy Ryan, seansa scór go hard, go crín Hannah Draslan anna cholín sin ag Paddy Ryan. Sa spás, anna díhuiid e fád isteach sa spás. Tá se beidir fearna gael sa Luimneach Garrel anna cholín ag Luimneach Garrel. Thug se go maith sin ag Kelly Sáiní. Leis an seo bhfuil bháin eile tí Jack Riley. Jack Riley a bola go hard, cecha bhfuil I cáinsin a bhfuil si á. Dóilm go bhfuil I chéad dá faointe go chlufa. Á faointe ag Seachn Dara in an siúte de trí á faointe le ceann mór ardal isteach a méle chól agus á cholín eile a go hálainn ag lán tasach agus seachn Craig Kelly. Kelly gael trí á faointe freisin agus an tríú á faointe níchéile ag Dara in siúte le seachtá
First thing that Danny Lane should you go full chance of scoring Danny Lane. Will take Danny Lane go hard. Get Holy Conscience had it last long. Shinny Sarah Ciarraí. Holy Land desk to the year and you heard go forward. And just that's a spot on the hunter to stem the hole. And Ciarraí in the shed. Go and a hole. Paddy Ryan attached to Lish. Will chance to get score. Will take Paddy Ryan. Josh on Paddy Ryan. A goal. Pitchy on goal ball. Pitchy on goal. Killian Fitzgerald the foot in Dolphin to did it. Chance off in Choppeted. Go hard, the Stachamel hole in Conscience at its last on. Oh, Hoolin for Tirash. Shaq Hoolin at the 40, so she fought to go to Ciarraí, Ceathrú, will chance of us. Off in Telle. Will to go hard, Ciarraí will Conscience, will Ciarán, Tashian. Oh, Hoolin Elle. Augustine Latcherbach. Hook Hoolin in this. Dara in Dunsi with the one Elle. Chance by the Jamie Flood. The Stachamel Long Tussle. Chance a hole. Emel hole. Goal! Like a shin. Trail shit kan more father the Stachamel hole kan aan de hunter gneem is in chat a hole by it. He's goal! Goal like Ciarraí. Agus